This obodo a. Lagos boat mishap, ferry manager arrested. Yes, they say one boat capsize for one of the ferry terminals, and after much, much investigation, they discover say na the manager of those ferry port no do their work well, and people just enter boat. Maybe una no give them the required things, or you no take care of wetin suppose make the boat dey safety. Na so everything capsize, kwakara kwakara. Na im dem just go straight arrest the manager. You dey take water play? Water be you like But how you go? Me, I no fit follow. But anything wey make this thing don capsize, you know, they no dey fit tow am out o. Wetin you wan do? And before, na inside water dem dey go. Before you grab who dey water, you don, shebi we hear Money dey water. Talk one wey dey Money dey water, true true. Yes. Money dey water. Na there. The highest money, the highest money, the highest money. Ego mmiri. You know the core sectors wey dey this country. Oil sector dey, water dey, air dey. You see this water. Land sef no even get money. Land no get money. Land. Everybody dey land na. Everybody dey land. You see all those places wey people dey scarce, air and water. Money, especially water. Water, money, eh? Money. Just look finish now. No be the day wey I dey go to Cotonou, I tell you don say na water dey flow. Dey say, hey, water. But reach custom dey water, dey water. Dem get water o. Police dey. Checkpoint on top sea. They go mount. You no get paper, dem push you enter inside water. So this ferry manager was arrested for, so in fact, you can't be dealing with transportation on water and you dey negligence about it, because water no get Enemy. Make I gist una, make I gist una this gist. Okay. Many years ago, e get one man. Okay. So the man be dey pass through a lot. Okay. So he come meet that my mama wey dey do those native work. So that woman come do work for the guy. The guy come dey well. Oyibo come find the guy come. That time, during that time, na 15 naira. 15 naira was the highest Highest note. Note. Abeg, I know say things don plenty for head. Which year be that? Ah, e don 96, abi 97. As of 96, 97. 99, 900 and come out. 1999, 900 and come out. So around that 90. So the guy na come, the guy just, after dem do work for the guy come dey, Oyibo come find the guy go house. Come say, "We have been looking for you since." Dem come do one or two things. And the guy come hammer. Come blow. Guy come blow. The guy come go buy ship. Your own ship. Ship, na him go buy. Yes. So he buy the ship, big one. So based on, before he buy am, he no tell that my mama say he wan buy ship o. He don go buy the ship because anything wey come from this Ship, abi you enter relationship? No be relationship, like ship na, ship na. Person wey come go buy ship. Yes, na dem dey buy am na. I know, but okay. Dem dey buy am. The way people dey buy motor put for road, people get ships and Yes, na. boats, speed boats. This one dey run transportation for them. This one dey talk no be reality o. I say na story, reality. The man come go. He say make the man tell that my mama say she wan buy something put for yourself. After they don do work for you, let me say everywhere don stew. You wan come go dey disturb them. Chai. People wey do something for you, you wan come go disturb them. Without being Without being told, without being doing one or two things wey go make them calm. Anybody wey you see say dey do ship, wey get ship for water, dem dey calm water o. E get wetin dem dey do. Like, the spirit wey dey for water sef big pass wey dey for. Yes na, before you say you wan go put something for water, you must calm them to let your this thing go come. The man no do, the man come go buy ship, and once that ship go come back, na big money. If your ship carry goods travel come back, you don blow. Na only once that ship travel, no. No return. Na so dem fix, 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 and anything dem dey buy for that ship. Return to our fix. Anything dem dey buy for that boat, e dey cost. Yes na. Dey cost. Boat na your Any boat dey, the guy fix, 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 so tey one day the boat dey move, gba, boat capsize. Na so that man take broke. Kaka. The man, rich man be say if the man come like this, everybody dey stew, everybody dey okay. Na him dey come, na everybody go dey vex. If the, I said the thing just sink, as the thing sink like this, gba. That was the That was the man sink join. That was the end. So anybody wey, when they arrest this man, so the owner of the company know wetin don lose.